edificionan di gobierno. Ya caba den nos historia nos a mira na 2009, ora cu gabinete Mike Eman I a sinta, cu tabata tin un tendencia di bandona edificionan di gobierno. Esun mas conoci ta nos cas di gobernacion mes, cu ta bestuurskantoor, unda cu a yega haya esaki den un decadencia increiblemente grandi. Tocante di esaki, nos por mira cu un biaha mas atrobe, ora cu e gobierno AVP Futuro a sinta, nos por constata varios edificionan abandona, unda nan cu a toca na media ultimamente ta Reina Beatriz School. Kinan nos por mira cu di berdad un biaha mas nos ta wak decadencia den nos edificionan di gobierno, lo cual cu nos kier trece dilanti ta preguntanan atrobe pa e minister concerni, unda cu nos ta puntra cuanto edificio di gobierno a wordo laga abandona, cuanto e lo costa pa restaura of mantene esakinan, debi na e negligencia na edificionan aki, cuanto edificio mester a huur y cuanto esaki lo afecta nos presupuesto di gobierno. P'esey, den nos plan di gobernacion tambe, bo por mira cu pa reduci locual ta gastonan di gobierno, nos lo kier yena e edificionan bashi aki, mantene nan, restaura nan si ta necesario, pa asina aki recorta locual ta e gastonan cu nos tin di huur y locual ta gastonan di mantencion di edificionan aheno. Nos kier sa tambe kico ta e prijs pa meter cuadra di edificionan cu ta bezig ta huur awor aki y cuanto hende ta ocupa edificionan aki y ki departamentonan ta ocupa. Esakinan ta cosnan cu nos lo por wak den pagina 53 di nos plan di gobernacion. Pa finalisa awe, di mi parti di rueda di prensa, mi kier trece atencion na nos comunidad un biaha mas, di locual cu ayera nos minister presidente trece dilanti. Mañan e 250 florin cu a wordo aumenta na nos pensionadonan lo mester pasa. Esaki ta un bon noticia pa nos comunidad, unda cu ya caba un gobierno di apenas solamente un luna, ta bin cu cambionan drastico y cambionan positivo pa nos comunidad. No solamente esaki a wordo treci dilanti, pero tambe e hecho di cu lo reintroduci e pakete di medicina, no solamente pa nos grandinan, pero pa comunidad completo. Esaki ta un bon noticia, mi ta spera cu nos por continua di mira e tipo di cambionan aki, specificamente social, cu gobierno AVP Futuro ta trece dilanti.